صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. صلاة تفتح لنا أبواب الرضا والتيسير، وتغلق بها أبواب الشر والتعسير. أنت مولانا فنعم المولى ونعم النصير. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا رحمتك، واجعلنا وأهلنا وطلابنا من علمائك العاملين. اللهم اهدنا بهداك، واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. وحسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال المؤلف العلامة القاضي عياض اليحسبي المالكي رحمه الله في كتابه الشفاء بتعريف حقوق النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم، حيث وصلنا إلى قوله: فصل، ومثل هذا في سائر الجمادات. Bân dhinèng saompamana panèka sè èsebbhut è adâ' bahwa bâdâ sè adhâbu ngolok salam tor-mator dâ' ka Junjungan Rasulillah, bahkan molar akadhiyâ jid'in nakhl, akadhiyâ bhungkana korma, akadhiyâ bâto, bân sè è adâ' è dâlem sakarèna bânnya'-bânnya' parkara jamad, parkara sè ta' bisa ngoca', sè ta' odi'. قال حدثنا القاضي أبو عبد الله محمد بن عيسى التيمي. قال حدثنا القاضي أبو عبد الله محمد بن المرابط. قال حدثنا المهلب. قال حدثنا أبو القاسم. قال حدثنا أبو الحسن القابسي. قال حدثنا المروزي. قال حدثنا الفربري. قال حدثنا البخاري. قال حدثنا محمد بن المثنى. قال حدثنا أبو أحمد الزبيري. قال حدثنا إسرائيل عن منصور عن إبراهيم عن علقمة عن الصحابي الجليل عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: لقد كنا نسمع تسبيح الطعام وهو يؤكل. Yaktè ongghu-ongghu bâdâ kaulâ sadhâjâ panèka pernah mèreng dâ' tasbina kakanan وهو يؤكل, padahal kakanan ka'dinto parappa'na èdhâ'âr. Ini para sahabat mèreng kakanan èdhâ'âr mau subhanallah, subhanallah. Tèttèpon ka'dinto khariqun lil 'adah. Ta' biyasana kaulâ bân panjhennengngan mèreng sebagai manossa, tapè itu min mu'jizatin Nabi sallallahu alaihi wasallam, parkara sè dhâddhi tandhâ kabhennaran Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. وفي غير هذه الرواية عن ابن مسعود, dalam riwayat yang lain dari Sayyidina Abdullah ibnu Mas'ud, kata Abdullah ibnu Mas'ud, كنا نأكل مع رسول الله صلى الله عليه وسلم الطعام ونحن نسمع تسبيحه. Kami suatu saat makan bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebuah makanan, dan kami mendengarkan makanan tersebut melantunkan tasbih kepada Allah. وقال أنس, Sayyidina Anas berkata radhiyallahu anhu, أخذ النبي صلى الله عليه وسلم كفا من حصى. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam È sèttong sa'at amondhut sabâ' teppa' dhâri bâlikèr-bâlikèr. Fasabbahna fi yadi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Bâlikèr-bâlikèr ka'dinto pas maos tasbih teppa' neng è astana Ghustè Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Hatta sami'na tasbihah, hingga kami para sahabat mendengarkan tasbih-tasbih daripada kerikil-kerikil tersebut. Tsumma sabbahunna fi yadi Abi Bakrin radhiyallahu anhu. Kemudian Rasulullah anyèlènnaghi dâ' ka bâlikèr-bâlikèr ghellâ' è astana Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu, fasabbah. Ternyata bâlikèr ghellâ' pagghun ghi' atasbih. Tsumma fi aidina bi Abu Bakar. Èpakon Rasulullah, pakon bâgi ka tanangnga sahabat, èpakon bâgi, ghântèyaghi ka tanangnga sahabat. Fama sabbahna, baru mereka ka'dinto ambu sè maos tasbih. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Itulah Rasulullah, itulah Nabi kita. Mukjizatin Nabi sallallahu alaihi wasallam, bahkan bâdâ neng è astana Abu Bakar tasbih ka'dinto ghi' cekka'. Wa rawa mitslahu Abu Dzarrin. Meriwayatkan sama dengan barusan, Abu Dzarrin meriwayatkan sama dengan hadis barusan. Wa dzakara, tapi Abu Dzarrin menyebutkan sesuatu tambahan, annahunna sabbahna fi kaffi Umar wa Utsman radhiyallahu anhuma, bahwa kerikil-kerikil tersebut tetap mengucapkan tasbih di telapak tangan Umar dan Sayyidina Utsman radhiyallahu anhuma. Wa qala Aliyun, Sayyidina Ali berkata, "Kunna bi Makkata ma'a Rasulillah." Suatu saat kami berada di Mekkah bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fa kharaja ila ba'di nawahiha. Kemudian Rasulullah keluar ke sebagian sisi-sisi kir-pèngkir kota Makkah. Famastaqbalahu syajaratun wala jabalun illa wa qala lahu, "Assalamu alaika ya Rasulullah." Maka Rasulullah ta' apangghi, ta' dhep-adhebbhân kalabân kajuwân, wala jabalun, jhughân ta' dhep-adhebbhân kalabân ghunong, kecuali ghunong bân kajuwân ghellâ' mator dâ' ka Rasulillah, "Assalamu alaika ya Rasulullah." Wa an Jabir bin Samurah radhiyallahu anhu, "Inni la a'rifu hajaran bi Makkata kana yusallimu alayya." Wa an Jabir bin Samurah anhu sallallahu alaihi wasallam. Diceritakan dari Jabir, dari Rasulullah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata, "Inni la a'rifu hajaran bi Makkata kana yusallimu alayya." Saya mengetahui batu-batu di kota Makkah, yang mana batu-batu tersebut telah mengucapkan salam kepada saya, kata Rasulullah. Qila, bâdâ sè adhâbuwâghi, "Bâto napa ka'dinto?" "Innahu al-Hajarul Aswad." Bâdâ sè adhâbuwâghi ka'dinto Hajar Aswad. Tantoèpon, hadis ka'dinto bânnya' bânnè sokadhâr bâto Hajar Aswad. Wa an Ummil Mu'minin Aisyah radhiyallahu anha, "Lamma istaqbalani Jibril alaihissalam bir risalah, ja'altu la amurru bi hajarin wa la syajarin illa qala, 'Assalamu alaika ya Rasulullah.'" Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kata Sayyidina Aisyah, berkata, "Saamponna Malaèkat Jibril aparèngè risalah, amadheppaghi dâ' ka dân kaulâ risalah, maka," kata Rasulullah, "kaulâ ta' lèbât, ta' ajhâlân tatemmo kalabân bâto bân kajuwân, kecuali bâto bân kajuwân ghellâ' mator, 'Assalamu alaika ya Rasulullah.'" Wa an Jabir ibn Abdillah, diceritakan dari Sayyidina Jabir ibn Abdillah, "Lam yakunin Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yamurru bihajarin wala syajarin illa sajada lah." Ghustè Kanjeng Nabi ta' lèbât tatemmo kalabân bâto, otabâ tatemmo kalabân kajuwân, kecuali bâto kajuwân ka'dinto asojud dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi. Ya, bisa asojud, bukan ka asojud dâ' Kanjeng Allah, sujudu ta'zimin, "La sujudu ibadatin." Sojud ngagungngaghi Rasulullah, bânnè sojud anyembhâ Rasulullah. Nyembhâ ta' ollè kecuali dâ' ka junjungan Allah. "Faqad sajadal malaikatu li Adam." Malaèkat asojud dâ' Nabi. "Fasajadal malaikatu illa iblis." Sujudu ta'zimin, la sujudu ibadatin. Ikhwatu Yusuf asojud dâ' Nabi Yusuf alaihissalam. Sujudu ta'zimin, la sujudu ibadatin. Lambâ' èsyari'ataghi asojud kaangghuy ngagungngaghi è dâlem zamanna syari'atta aghâmana Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ta' ollè bâdâ orèng asojud ka sèra'a bhâi salaènna ajunan Allah. "Lau kuntu amiran ala an yasjuda ahadun li ahadin, la amartul mar'ata an tasjuda li zawjiha." Andaikan ada yang diperbolehkan seseorang sujud pada orang lain, maka niscaya engko' nyoro, kata Rasulullah, rèng binè' kaangghuy asojud dâ' ka lakèna. Tadâ', syariat ka'dinto kongang bhidhâ, tapè akidah ta' bhidhâ. È zaman lambâ' Nabi Musa, mon nocè'na kalambhi kodhu ketthok, mon ta' èketthok ka'dinto, wis mabuwâng. Kita kemudian bisa èsoccè. Syariat laèn, tapè akidah ka'dinto bhidhâ, syariat nèka laèn. È masa Nabi Adam, orèng sè tarètanan ka'dinto bisa akabin. Marè saka'dinto, syariat ka'dinto solat saarè samalem coma du kalè neng masa Bani Israil, bân saterrossa. Bhidhâ. Syariat ka'dinto antara ommat ka ommat ka'dinto bhidhâ. Bâdâ sè ta' ollè majâng neng arè Sabto, akadhi orèng-orèng Yahudi, bâkto solat, èngghi, akadhi solat seminggu sekalian, solat rajâna, itu bâdâ sè arè Ahad, akadhi orèng Nasrani, bân lain semacam. Syariat kongang padâ, tapè akidah mulai sejak Nabi Adam sampai ila yaumil qiyamah nèka ta' kèra sè bhidhâ. Tentang orèng bhâkal matè, bhâkal èsèksa paghi' manabi alako ma'siyat ta' èsapora sareng ajunan Allah, bân saterrossa. Tentang Allah, tentang iman dâ' ka Nabi, tentang iman dâ' para malaèkat, bân samacem. Wa fi haditsil Abbas, dalam hadis Sayyidina Abbas, Abbas ammun Nabi, paman Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. "Idz istamala alaihi an-nabiyyu ala banihi bimula'atin, bimula'atin." "Wa da'a lahum bis-sitri minan nar ka satrihi iyyahum bimula'ati. Fa ammanat asquffatul babi wa hawaitul baiti aminah, aminah." Kata Sayyidina Abbas, è sèttong sa'at Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anokopè, istamalat mencakup, anyakupi, anyokopè, atabâ abhuko'è kalabân mula'ah, kalabân sèttong sapo', yakni selendang rajâ otabâ anu, ècokopè Ghustè Kanjeng Nabi bân Sayyidina Abbas, bân tapottrana Sayyidina Abbas, Abdullah ibnu Abbas, bân salaèn tapottrana termasuk Ja'far ibnu Abbas, bân lain semacam. Ja'far. Ja'far ibnu Abi Thalib. Bân salaènna, bân tapottra lakè'en Sayyidina Abbas, èbhungko'è, orèng pernah èbhungko'è, Ghustè Kanjeng Nabi pas adu'a. "Wa da'a lahum bis-sitri minan nar ka satrihi iyyahum bimula'atihi." Adu'aaghi, "Ya Allah, totopaghi, jhâ' pateppa'aghi mereka dari apoy naraka, akadhi mereka ètotopè kalabân sapo' samangkèn." Ketika Rasulullah adu'a akadhi ka'dinto, fa ammanat asquffatul babi, pas ternyata asquffah nèka atabah, jhâjhennengnga labâng bân tembok-tembok roma nèka pas ngoca'aghi, "Aminah, amin." Sè ngaminaghi jhâjhenneng bân tembok-tembok. Sallallahu ala nabi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa an Ja'far ibn Muhammadin an abihi, maridhan nabiyyu, songkan Ghustè Kanjeng Nabi. Fa atahu Jibrilu bi tabaqin fihi rumman wa inab. Pas Ghustè Malaèkat Jibril rabu dâ' Kanjeng Nabi kalabân nyambât tobaq, dhâ-bâddhâ, neng è dâlem ka'dinto bâdâ dhalimah bân anggur. Fa akala minhun Nabi. Pas Ghustè Kanjeng Nabi adhâ'âr dhalimah bân anggur ghellâ', sallallahu alaihi wasallam, fasabbaha, ternyata dhalimah anggur ka'dinto maos tasbih dâ' ka Junjungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa an Anasin, ècarèta'aghi dâri Sayyidina Anas, "Sa'idan Nabiyyu wa Abu Bakrin wa Umar wa Utsman Uhudan, farajafa bihim." Sèttong Ghustè sa'at Kanjeng Nabi, Abu Bakar, Umar, Utsman naè' dâ' ka Ghunong Uhud. Pas Ghunong Uhud aghinjek. Faqala, maka adhâbu Rasulullah, "Utsbut Uhudu, utsbut ya Uhudu." Yakni, Uhudu ka'dinto munada, bâdâ ya sè èbuwâng. "Utsbut, jhekjhegghâ, tepteppa bâ'na Uhudu, hi Uhud. Fa innama 'alaika nabiyyun, sè bâdâ è attassa bâ'na jârèya sèttong nabbhi, wa siddiqun, orèng sè siddiq, Abu Bakar, wa syahidani, bân duwâ' orèng sè matè syahid, Abu Bakar sèdhâ èpatè'è bi' Abu Lu'lu' Al-Majusi, Sayyidina Utsman nèka èpatè'è bi' orèng sè dâri Messer. Wal khabaru fi Hira'in aidan an Utsman. Hadis sama dengan ka'dinto neng è Gua Hira. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Gua Hira nèka aghinjek, akhèr Rasulullah adhâbuwâghi, "Utsbut ya Hira'u, fa innama 'alaika nabiyyun." Sama, bâdâ duwâ' riwayat. Bâdâ sè ajellassaghi neng è Uhud, bâdâ neng è Gua Hira. Sè neng Gua Hira ka'dinto, qala, "Wa ma'ahu 10 min ashabihi ana fihim." Sayyidina Anas adhâbu asareng Ghustè Kanjeng Nabi neng è bâkto ka'dinto polowan dâri bânnya'-bânnya' sahabat. Atau ma'ahu 10, 10 dâri bânnya'-bânnya' sahabat, ana fihim, engko' termasuk dâri sè 10 ghellâ'. Wa zada Abdurrahman, wa zada Abdurrahman wa Sa'd. Bân anambâi Sayyidina Anas, di antarana jhughân Abdurrahman ibn Auf, yakni wa Sa'd, bân polè Sayyidina Sa'd. Qala, adhâbu Sayyidina Anas, "Wa nasitul itsnain," bân loppa pasal kaulâ al-itsnain, dâ' kaduwâ orèng. Di 10, ajunan Rasulullah, Abu Bakar, Umar, Utsman, alonca' nèka. Wa zada ma'ahu wa Ali, Sayyidina Ali, wa Talha wa Zubair. Wa qala, "Innama 'alaika nabiyyun aw siddiqun aw syahidun." Wal khabaru fi Hira aidan an Utsman. Qala, Sayyidina Utsman berkata, "Wa ma'ahu 10 min ashabi." Ghustè Kanjeng Nabi abhâreng 10 sahabat, ana fihim, dan kaulâ termasuk. Wa zada Abdurrahman wa Sa'dan. Dhâddhi Sayyidina Rasulullah, Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, Talhah, Zubair, Sayyidina Anas. Abdurrahman wa Sa'dan, ka'dinto, oke, pas Abdurrahman wa Sa'ad. Wa nasitul itsnain, loppa sè kaduwâ. Wa fi hadits Sa'id bin Zaid aidan mithluhu wa dzakara 10 wa zada nafsuhu. Dalam hadis Sayyidina Zaid ibn Zaid nèka 11 orèng, berarti 10. Dhâddhi pas akadhi itu tambah Sa'id ibn Zaid. Wa qad ruwiya, èriwayataghi, annahu hina talabathu Quraisyun, qala Thabiru, ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hendak hijrah, beliau ka'dinto hijrahna Madinah arah ke utara dari kota Mekkah. Rasulullah nuju selatan, naik dâ' ka gunong, dâ' ka jabal, dâ' ka Gua Hira. Ketika beliau nèka èsarè, karena sapa sè nemmo bân matè Nabi Muhammad, atau makè ta' matè èsambi Nabi Muhammad, bhâkal èberri'na 100 onta neng onta itu. Akhirnya, qala lahu Thabir, Thabir nyamana gunong. Sabir nèka ngoca', Sabir ka'dinto bâdâ neng daerah Muzdalifah. Daerah Muzdalifah, semma' ya bân Hira. "Ihbit ya Rasulullah, nyo'ona toron, wahai Rasul. Fa inni akhafu an yaqtuluka ala dhahri fa yu'adzibanillah." Abdhina kobâtèr ajunan èpatè'è bi' orèng-orèng Quraisy, perpang nongko' dâ' ka abdhina, sehingga abdhina pas ècapo' adzâb sareng ajunan Allah. Faqala Hira'un, Hira' pas adhâbu, "Ilayya ya Rasulullah, entar dâ' ka abdhina saos, wahai Rasulullah." Bâru' ka'dinto dâri Sabir ngallè dâ' ka Gua Hira. Ngallè dâ' ka Gua Hira. Bâdâ riwayat sakalè. Wa rawa Ibnu Umar radhiyallahu anhuma anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam qara'a 'alal mimbar, "Wa ma qadarullaha haqqa qadrih." Tsumma qala, "Yumajjidul jabbaru nafsahu. Yaqulu, 'Anal jabbar, anal jabbar, anal jabbar, anal kabirul muta'al.'" Farajafal mimbar. È sèttong sa'at, ajunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam parappa'na beliau akhutbah neng è attas mimbar. Akhèrra Rasulullah maos dâ' ka ayat, "Wa ma qadarullah haqqa qadrih." Mereka, orang-orang kafir, tidak menghormati Allah dengan seharusnya. Padahal Allah ka'dinto angagungngaghi dâ' ka abâ'na dhibi'. Dhâbuna ajunan Allah, "Anal Jabbar, Anal Jabbar, Anal Kabirul Muta'al." Sèngko' Al-Jabbar, sè anyerrang, adâ' sè bisa anahan, manabi duka, manabi nyèksa, bân samacem. Anal Jabbar, sè amaksa. Anal Kabirul Muta'al, sè agung, sè tèngghi. Farajafal mimbar. Neng è bâkto ka'dinto mimbar pas aghânjheng. Hatta qulna la yakhirranna anhu. Sampai kami semua, kata para sahabat, berkata, "Yaktè bhâkal aghulu ongghu Rasulullah anhu dâri mimbar." Sakèng mimbar nèka agoyang ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maos, "Wa ma qadarullah haqqa qadrih." Pas Rasulullah adhâbuwâghi hadis qudsi, dhâbuna Allah, "Anal Jabbar, Anal Jabbar, Anal Kabirul Muta'al." Wa an Ibni Abbas, diceritakan dari Sayyidina Abdullah ibnu Abbas radhiyallahu anhu. Kana haulal baiti sittuna wa thalathmi'ati sanamin muthbatatil arjuli bir rasas fil hijarah. Di sekitar Ka'bah, bait ay Baitullah Ka'bah, nèka bâdâ 360 berhala, patung. Muthbatatil arjuli bir rasasi fil hijarah, è ka'dimma sokona berhala 360 nèka èpacekka' dâ' ka bâto ngangghuy tema, yakni jhâ' sakèng samangkèn nèka èellas. Èpacekka' ngangghuy tema. Falamma dakhala Rasulullah al-masjid amal fathi. Ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maso' dâ' Masjidil Haram neng è arè panaklukan, è taon panaklukan kota Mekkah. Ja'ala yushiru biqadibin fi yadihi ilaiha wa la yamassuha. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anuding kalabân qadib. Qadib ka'dinto perrèng, sejenis perrèng kènè' otabâ, oke. Intina bâdâ lobângnga, kaju bâdâ lobângnga nèka qadib, perrèng. Perrèng èastanè sareng Rasulillah èduding, wa la yamassuha, ta' ngèding dâ' ka bâgiyân berhala ghellâ'. Wa yaqul, è bâkto ka'dinto Rasulullah nyambi aduding adhâbu, "Ja'al haqqu wa zahaqal batil. Ja'al haqqu wa zahaqal batil. Innal batila kana zahuqa." Ja'al haqqu, dâteng ponapa kabhendherrân. Wa zahaqal batil, bân lennyap apa kabatilan. Al-ayat. Falamma asyara ila wajhi sanamin, ketika Rasulullah anuding dâ' ka mowana berhala ghellâ', illa waqa'a liqafahu, aka Berhala ghellâ' ghâgghâr ka budi. Qafa ka'dinto cepleng nèka, sè bâdâ anu nèka. Dhâddhi ghâgghâr ka budi. "Wa la li qafahu illa waqa'a li wajhi." Pan èduding ka ceplengnga di budi, di budina cèthagghâ ghâgghâr ka ajâna. Ta' ngèdhing Rasulullah, naudzubillah. "Hatta baqiya minha sanamun," dhâri 360 berhala ka'dinto akarè sèttong ghi' nangan. Dhâri 300 nèka tadâ' sè sèdhing, èduding ghâgghâr, ja'al haqqu wa zahaqal batil. Coba sampèyan ngala' perrèng nèka, nèk duding. Iyâ pola wah anu. Kan jhâ' duding ka kancana nèka tako' ètapok. Poè padâ ghibân berhala engko'. Wa mithluhu fi hadits Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu. Wa qala, "Faja'ala yat'anuha wa yaqulu, 'Ja'al haqqu wa ma yubdi'ul batilu wa ma yu'id.'" È dâlem hadis Sayyidina Abdullah bin Mas'ud, bânnè maos "Ja'al haqqu wa zahaqal batil." Tapè bi' Rasulullah ècombu'aghi. Qadhib, perrèng kènè' ghellâ', nyambi adhâbu, "Ja'al haqqu," pon dâteng kabhennaran, "wa ma yubdi'ul batilu wa ma yu'id," bân ta' kèra amolaè kabatilan, "wa ma yu'id," bân ta' kèra abâli. Wa min dzalika haditsuhu ma'ar rahib fi ibtida'i amrihi idz kharaja tajiran ma'a ammihi. Wa kana ar-rahibu la yakhruju ila ahadin fa kharaja wa ja'ala yatakhallaluhum hatta akhadha biyadi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fa qala, "Hadza sayyidul alamin, yab'atsuhullahu rahmatan lil alamin." Fa qala lahu ashyakhun min Quraisy, "Ma ilmuka?" Fa qala, "Innahu lam yabqa syajarun wa la hajarun illa kharra sajidan lahu wa la yasjudu illa li nabiyyin." Wa dzakaral qissata. Termasuk sama dengan fasal sekarang, parkara jhâman bisa adhâbu dâ' ka Ghustè Nabi, otabâ adhâbu barokah atau mukjizat Kanjeng Nabi, adalah hadis yang menceritakan tentang kissana Rasulullah è dâlem pertama kali beliau ka'dinto entar dâ' ka Syam. Ketika beliau entar ka Syam, sebelum beliau dâpa' dâ' ka Syam, bâdâ sèttong rahib, pendeta dâri orèng Nasrani, sè maca dâ' ka kitab-kitab Injil. Molaè odi' ta' toman kalowar anyambut sèra bhâi. Rahib ka'dinto malolo ibadah bân maca dâ' ka Injil neng è Saum'ah, neng è tempat dia, tempat ibadahna. Tapè ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maso' dâ' ka Syam, maka rahib ka'dinto langsung kalowar. Rasulullah kan adhâghâng bân pamanna Abu Thalib, naudzubillah. Marè kalowar, yatakhallaluhum, lat-nyellat, kaburu lèbât dâri orèng bânnya' kaangghuy entar nojjhu dâ' ka arana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pan la èentarè sareng ajunan rahib ka'dinto, ètegghu' astana Ghustè Kanjeng Nabi, marè ètegghu' astana Kanjeng Nabi, napa dhâbuna? "Hadza sayyidul alamin." Arèya towana sakabbhiyânna alam, selain Allah, alam. "Yab'atsuhullahu rahmatan lil alamin," bhâkal èutus bi' Allah sebagai rahmat dâ' sakabbhiyânna alam. Faqala lahu ashyakhun min Quraisy, orèng-orèng po-seppo dâri Quraisy nèka pas adhâbu, "Ma ilmuka? Napa pangonèngna sampèyan tentang nèka?" Faqala, "Innahu lam yabqa syajarun wa la hajarun illa kharra sajidan lah." Ta' kèra akarè bâdâ, ta' kèra bâdâ kajuwân, ta' kèra bâdâ bâto, kecuali mastè asojud dâ' ka Ghustè Nabi, bân bâto ka'dinto ta' kèra, bân kajuwân ta' kèra toman asojud kecuali dâ' ka Nabi. Dhâddhi, ka'dinto asojud bân laèn samacem. Dhâddhi, èkaonèngè. Èkaonèngè bi' ar-rahib nèka, karena di antara tandhâna ca'èpon, manabi alamampa nèka ètoro' ondhem. Rahib nèka langsung. Termasuk bâdâ kajuwân sè samangkèn sè odi' bi' dhibi'ân, itu tempat ondangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Syam. Wa dzakara al-qissah, kemudian, ghi, masih ada kita. Ghi, rawi nèka bâ' nyebbhuttaghi kissah ka'dinto. Tsumma qala wa aqbala alaihi ghamamatun tudhilluhu. Kemudian rahib itu berkata, wa aqbala wa alaihi ghamamatun tudhilluhu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngadhep, ketika madhep nèka pas bâdâ ondhem sè anaongè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. فلما دنا من القوم وجدهم سبقوه إلى فيء الشجرة، فلما جلس مال الفيء إليه. Ketika mereka ka'dinto dâpa' dâ' ka kajuwân, maka kemudian orèng-orèng sè noro' abhâreng ka'dinto entar ka tempat rindhengnga kajuwân. Fai' nèka tempat rindhengnga kajuwân. Dhâddhi Rasulullah ta' mèlo. Rasulullah neng-enneng neng è pèngghir. Tapè kemudian fai'us syajarah, falamma jalasa Rasulullah longko, malal fai'u ilaihi. Pas entar ka Rasulullah, anaongè ajunan Rasulillah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Maka itu di antara mukjizat Nabi sallallahu alaihi wasallam, sairul jamadat, èngghi kaju, èngghi bâto, èngghi napa bân laèn samacemma, sè ka'dinto angolok salam, adhâbu, asojud, bân laèn adâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد صلاة تفتح لنا أبواب الرضا والتيسير، وتغلق بها أبواب الشر والتعسير. أنت مولانا فنعم المولى ونعم النصير. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. فصل في الآيات في ضروب الحيوانات. بسم الله. يصلي على النبي محمد. اللهم صل.